Sen kuş paylan. Kuş paylan. Kuş sen pay. Sissa. Sissa. Pay. Sissa. Сильно пойду. Тупли и куар. Вот немножечко я псисею. Асти. Кир. Нету. Сися. Тупли куар. Асти. Tudru, kaj ko jāsti? Sī, nemā neizvēl. Zinā? Nemā. Prasīcē. Asti. Pai. Mietu. Sīcē. Sīcē. To. Vata, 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 vata. Asti, sīcē. Vata. Kusienkun, prienku sisse. Jänku sisse. A nyt oks näin myötä kuva. Oli kylä. Sisse, pane sisse. Ota jänku sisse. Se on sytä, ota jänku. Pane jänku sisse. Ruoksu vaan. Kusienkun. Jankutsin ja syntetut sisse. Tupli koer, joo. Asti tupli joo. Tässä kaa. Sisse. Tupli tüdru kohe sisse. Kas puhumme seda kannata? Seda sa ei taha üldse tuua. Seda sa ei taha üldse tuua. Pane see ka sisse. Ai kui hästi! Tupli koer, tule nüüd seda kohe palju. Oi, näe. Pärast võtsin. Tunni plaanid.